Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Tswv Txos xeem Xyooj na. Hnub no tshav ntuj zoo kawg li thiab, nplooj xyoob nplooj ntaus mas hla teeb kawg li lawm, ntsuab xiab qhov txhia qhov chaw xwb na. Yog li hnub no kuv yuav los muab keeb kwm peb tsev neeg Hmoob pham ntu 12 hais txuas mus ntxiv rau peb sawv daws tau mloog na. Keeb kwm ntu 12 no mas tub pim ntawm xyoo 1968 na, ces peb lub xeev Huam Phas poob tag nrho rau tog Nplog liab li na, tshuav peb lub zos nkaus xwb na. Peb lub zos ntawd lub ib yog Naj Qhee na. Naj Qhee no mas thaum ub yog ib lub zos Nplog zwm rau uas moos Huam Moos, xeev Huam Phas na. Tab sis tom qab no lub zos Nplog no nws kuj khiav tag los mus rau uas nim no sab Xeev Khuam los mus rau Vees Cas tag lawm. Ces thaj nais phoo Vaj Pov lawv txawm tuaj muab lub zos Naj Qhee ntawd ua ib lub tham thab thab ham loj ua rau peb lub xeev Huam Phas thiab Xeev Khuam lawm xwb na, ces thab ham nyob nkaus lawm xwb. Lub zos thib ob thiab lub zos thib peb no mas yog Huab Heej Txas thiab Huab Toom Khaum. Ob lub no mas zos Hmoob na. Ob lub no zos Hmoob zwm rau moos Hu Noom, xeev Huam Phas na. Ces yog li ntawd, thaum ntawd peb cov neeg thoj nam tawg rog uas khiav los mus nyob rau lub zos Huab Heej Txas ntawd mas nrog cov khej los mus no mas tsuas yog los cov uas nyob raws tshav nyob hoom xwb na. Ho cov nyob zej nyob zos mas lawv yeej tsis khiav ib tug li ntawd. Tom qab no cov tsis khiav ntawd ib txhia kuj raug lawv coj mus xa ma nas, cov lawv xoom xaim lawv kuj cab mus xa ma nas kuj tsis los lawm, ib txhia kuj raug coj muab tua pov tseg tag li lawm na. Ces yog li ntawd, thaum no thaj nais phoo kuj muaj kev nyuaj siab txog peb cov neeg qaum teb heev no. Ua ntej ntawd no peb kuj los nyob ntau qhov chaw thiab, tab sis mas peb tsuas nyob tsis muaj zej tsis muaj zos, tsuas los poob lub zos nyob ob peb yig, poob lub zos nyob ob peb yig xwb na. Ces yog li thaj nais phoo thiaj xav tias qhov peb yuav mus ntaus tau roob Phaj Thib rov qab ntshe yuav muaj tsawg lawm, mas ntshe tau mus nrhiav ob qhov chaw rau peb cov Hmoob qaum teb los mus nyob no. Qhov ib ces nws maim rau Phu Hej uas tus dej Naj Cuab ntawd. Qhov ob nws maim rau Nas Kuas. Nas Kuas no mas nyob ze Npab Xuab Nas Xus xwb. Vim lub sij hawm ntawd peb lub moos Hu Noom mas tseem nyob rau Huab Toom Khaum na. Nws mus maim rau tid, yog muaj ib hnub twg nyob tsis tau ces lub moos Hu Noom no ces ua coj los tso rau Nas Kuas, thiaj li ze rau Npab Xuab Nas Xus, vim peb lub hoob kas khuem Huam Phas mas nyob rau Npab Xuab Nas Xus hais li no na. Ces yog li ntawd, lub Phu Hej no mas thaum ub na yeej tsis muaj neeg mus txeem, vim rau qhov tias kuj tsis muaj ib qho qee xeej twg mas hais tias nej cov no tsis txhob tuaj hla dej Naj Cuab, peb cov sab tim no txhob mus hla dej Naj Cuab no, tab sis mas nyias ntshai nyias no. Vim txij dej Naj Cuab sab tid no mas yog los mus rau sab Moos Hooj no mas yog cov Hmoob liab, cov Hmoob liab no leej twg? Cov Hmoob liab no yog Yawg Npliaj Yaj thiab Yawg Txiaj Nruag lawm ntag. Ho txij dej Naj Cuab cov sab tim no los mus rau Tooj Mab Tooj Khoom los rau Moos Cab ces yog Hmoob Vaj Pov na. Ces yog li ntawd phaum li xyoo ntawd thaj nais phoo Vaj Pov no nws xav tias ntshe yog tib lub Phu Hej no peb thiaj li mus nyob tau xwb no ces phaum li xyoo ntawd toj xeem Kaj Mais Xyooj uas nais koom Kaim Txi no, nws mas nyob Moos Cab na, tab sis nws cia li mus coj tau muaj li xya yim khub khuam li, ces lawv cia li mus luaj cov teb nraum dej Naj Cuab uas nraum Phu Hej no na. Ces thaum lawv mus luaj tag cov cov teb nraud ces nais phoo thiaj li mus hais Toj Xeem Nkaj Mais tias, nej yuav mus luaj tau cov teb no tag lawm tab sis mas hais no lawv cov Hmoob qaum teb tsis tau kev nyob, mas cia muab cov teb no rau cov Hmoob qaum teb nyob tso. Yog hais tias nej cov tswv teb no muaj pes tsawg tswv ces kuv mam muab nkag npas ntxiv rau hauv cov Hmoob qaum teb noj mov poob saum ntuj los li koj puas kam no ces Toj Xeem Nkaj Mais kuj tias, tej no tsis ua cas, koj ua laj koj toob kas ces tsis tas yuav muab peb nkag npe noj mov qhov ub qhov no li, koj toob kas ces koj siv xwb los no. No ces yog li ces peb thiaj li tau los mus na, peb thawj thawj pab mus no ces txawm muaj nais koom Nyiaj Pov Yaj, muaj nais koom Lis Xab, muaj nais koom Txoov Xeeb Vaj, muaj nais koom Txoov Neeb Vaj, kuv yog ib tug ntawd thiab no. Peb cov no peb thiaj li mus na, kuj muaj ob peb khub khuam nrog peb mus ua ke thiab na. Ob peb khuam nrog peb mus ua ke no ces no thaum ntawd txoj kev mus thoob mab thoob khu rau Phu Hej mas zoo li txoj kev mus cuab naj xwb na. Ces lawv cov coj poj niam me nyuam lawv twb mus tsis txog na, lawv tseem mus ib hnub thiab ib tav su thiaj txog nram Phu Hej thiab. Ces yog lawv peb mus txog nraud no mas sab tim ub tim no lawv luaj teb tag tab sis sab tim ub muaj hav xyoob xyaw hlawv kub, ces lawv twb nqis hnub qub hnub loo tag. Sab tim no ces tsis muaj hav xyoob ntoo txuam ces tib cov ntoo txwj ntoo laus luaj thoob luaj phawv xwb ces cas mas ua leeg nqa xwb tsis paub ua teb qhov twg no. Ces yog li ntawd ces lawv thiaj muab sab tim no rau peb ua tsev ua ntej no. Ces peb ua tsuag tsuag tsev, cov mas lawv nyob ntev na tab sis kuv ua tsuag tsuag tau tsev li ib lub hlis tau tsev tag rau poj niam me nyuam ces kuv rov qab tuaj mus txog Looj Ceeb. Thaum kuv tuaj mus txog Looj Ceeb lawm ces Muas Tsu yog peb tus nais na, Muas Tsu txawm tias, koj lawm na koj tsis nyob tiam sis raws li peb mus poj xuam nyob nram, xoj mos xuam nram nais phoo tsev nrad mas nais phoo hais li no, nais phoo toob kas kom peb cov khej rov qab mus ntaus roob Pom Thib thiab peb cov khej rov qab. Qhov ntawd qhov nws xav tau. Tiam sis ua ntej ntawd no mas yuav tsum nrhiav plaub tug neeg uas tseem ceeb paub txog pheej thib nab dis pem Pom Thib pem zoo heev, mus ya cov nyoob xim pob maim no ces koj tsis nyob lawm na. Es kuv twb muab koj npe, Lauj Lwm, Vaj Txoov, Vaj Hawj nej plaub tug no npe xa mus rau nais phoo. Nais phoo twb lees txais nej twb ua npaim tiaj taab tib si, ntaus thwj liab ploog nais phoo xees tib si no, koj dais nyob no na. Ces thiaj muab kuv dais rau kuv. Ces tias nej cov no mas tsis yog ya hauv no mus na, nej mus nyob Naj Qhaas, nyoog tuaj Naj Qhaas twg, lawv muaj ob xaim nyoog xim pob maim tuaj Naj Qhaas xwb, ib xaim mas tuaj mus ya rau sab Xeev Khuam, ib xaim mas ya rau sab Pham Thib. Yog lub tuaj mus rau Pham Thib no ces nej plaub tug ko nej yuav tsum tau sib hloov mus, ho lub tuaj mus rau sab Xeev Khuam no ces nim no lawv muaj lawv neeg ya lawm na hais no. Ces peb thiaj li npaj mus nyob Naj Qhaas, ces peb mus ua hauj lwm tau ib nyuag ntu ces nais phoo cia li teb ncaj qha tuaj mus rau Huab Heej Xam. Thaum no peb cov thaj khej los nyob rau Huab Heej Xam, cov neeg ua poj nyuj los nyob pem tag. Tuaj ces nais phoo hais no, nim no nej cov khej na, khej 13, 14, 15, nej rov qab mus ntaus roob Pham Thib thiab mus ntaus nej cov khej kom tau qhov kuv toob kas no. No tag ces nws los cais tias nej cov khej 13, 14, 15, nej mus ntaus nej cov khej roob Pham Thib, kuv mam tso kuv ib pab tuaj mus nce na. Tiam sis nej yuav tsum tau tu nra, nej yuav tsum tau khwb thib mus lawm na. Nej mus txog twg yog tias nej ho mus tsis tau lawm, hais los rau kuv paub, kuv mam xa pab ntawd tuaj ntsib nej ntawd, nej mam sib faib kev no mus no na. Ces yog li peb cov khej no thiaj li tu nra na, thiaj li tu nra ces lawv thiaj li maj mam txav mus. Lawv txav mus txog rau ntxa Huab Tais thiab Dawm Xya Nyuam no mas peb cov nyob pem peb thiaj paub xwb na. Cov laus li kuv no puav leej paub ntxa Huab Tais Dawm Xya Nyuam nyob thaj tsam twg na. Ces yog li no thaum ntawd ces peb mus txog pem ces hu nais phoo, nais phoo thiaj li xa pab ntawd tuaj mus. Pab ntawd tuaj mus mas ob tug nais coj tuaj mus mas Tus ib yog kuv lus niam Ntsuam Yaj, tus ob yog kuv lus niam Xeem Ntaj Xyooj. Ob tug no coj lawv tuaj mus. Yog tham txog kuv lus niam Ntsuam Yaj no ces kuv muab Nkias Tub thiab uas kuv lus niam Ntsuam Yaj nkawd qhov teeb meem los tham ib nqe nkaus xwb na. Ntawd kuv twb muab tham tas ntu rau los ntu xya kuv tsis nco qab lawm, nej mus mloog tod nej paub kuv tham meej heev tod. Ces no kuv muab ib ntu los tham kom kuv paub tham mus xwb na. Ces yog li ntawd na, thaum Amelikas mus cog tau tus ncej xaiv A Kaj nyob rau saum Pham Thib, ces ua tau hauj lwm zoo heev na, ua rau hauj lwm rau Amelikas thoob plaws teb chaws Nplog los mus rau teb chaws Thaib. Qhov tseem ceeb Amelikas nyiam heev mas ua tau hauj lwm mus rau Amelikas pawg tub rog nyob Laj Qab teb thiab. Ces Amelikas rov qab los ces Amelikas hais tias, hais rau nais phoo no tias, peb mus cog rau tus ncej xaiv A Kaj nyob saud mas ua tau hauj lwm zoo heev, tiam sis Nkias Tub cov thab ham mas tsawg heev, mas peb xav koj xa ib pab thab ham mus nyob ntxiv rau Nkias Tub cov thiaj li poob kam tau tus ncej xaiv A Kaj saud no. Ces nais phoo teb tias, koj tsis muaj teeb meem tsi kuv mam li xa mus no. Ces thaum nais phoo xa mus no ces nais phoo muab kuv lus niam Ntsuam Yaj tus nais xa pab thab ham mus nyob saud. Ces mus ces tsis tau ntau hnub pes tsawg ces kuv lus niam Ntsuam Yaj thiab Nkias Tub hais lus tsis sib haum li, tsis qhau qheeb li. Ces Ntsuam Yaj thiaj hu kiag xov tooj rau nais phoo no tias, koj yuav kom kuv tuaj mus nrog Nkias Tub nyob Pham Thib, tuaj mus Nkias Tub hais lus tsis sib haum seb koj ua hlob koj hais li cas no. Ces nais phoo tias, tej koj tsis muaj teeb meem dab tsi, mus txog ces koj lam nyob twj ywm xwb, kuv mam li kom Nkias Tub los ntsib kuv tom no no. Tas li ntawd ces nais phoo thiaj li hu Nkias Tub tias, koj tias tos na, kuv yuav tso neeg tuaj tos koj los ntsib kuv tom no, kuv muaj hauj lwm ntsib koj no. Ces Nkias Tub thiaj li tias tos, ces lawv thiaj tso kuv lus niam Yeej Tswb coj nyoob hoom mus tos Nkias Tub. Thaum tos Nkias Tub tuaj txog, mus txog nais phoo tsev ces nais phoo cia li hais tias, qhov uas koj los tom no los mas yog ua no no Nkias Tub na, Ntsuam Yaj hu ib tsab xov tooj rau kuv tias Ntsuam Yaj tuaj nrog koj nyob pem mas Ntsuam Yaj neb mas hais lus tsis sib haum li no na. Ces kuv kom koj los ces ua no na, koj los nrog kuv nyob tom no, kuv mam muab ib qho hauj lwm koj ua pab kuv nyob tom no xwb, pem ces Ntsuam Yaj nyob, koj tsis txhob rov qab mus pem no no. Ces Nkias Tub kuj tsis pom qab li cas thiab, Nkias Tub teb ob lo lus, ob lo lus nej txawj mloog mas hnyav kawg rau nais phoo na. Nkias Tub hais tias, thaj nais phoo, qhov koj kom kuv los nyob tom qab yog kuv txoj kev npau suav ntag tiag. Tab sis hais no rau koj na, yog koj kom kuv los nyob tom qab mas kom kuv los nyob tom qab tiag tiag. Yog Suav Yaj ho nyob tas Suav Yaj thib, es koj nrhiav lwm tus neeg mus pauv thiab, koj txhob kom kuv rov qab mus pauv na. Qhov ob tuaj mus, yog tias leej twg mus nyob Pham Thib, hnub tsis tau ntev hmo tsis tau ntau muab Pham Thib ua xiam, thov koj ua hlob txhob kom kuv rov qab mus ntaus Pham Thib rau koj lawm. Tus twg ua xiam kom tus twg mus na. Ces nais phoo tsis hais dab tsi ntau li, nais phoo tsuas tias, tej teeb meem koj to taub zoo, tsis muaj dab tsi no xwb. Ces yog li ntawd, thaum Suav Yaj mus thiab kuv lus Xeev Ntaj nkawd coj pab thaj no mus ntsib tas pem dawm Xya Nyuam thiab pem uas Ntxa Huab Tais pem ces lawv thiaj sib faib kev pem cov khej mus cov khej. Nim no cov pab mus ntaus Pham Thib no lawv mus lawm, nyias mus nyias na. Thaum no mas kuv los ya nyob hoom saum ntuj lawm xwb. Peb khoom lawv cov ntawd mas lawv cov khej mas lawv mus yooj yim xwb. Lawv mus tau ob thiv lawv ntaus tau lawv cov khej ntawd tag nrho. Cov muaj tshav nyob hoom, nyob hoom yeej tsawg li qub. Lawv pab uas mus rau Pham Thib ntawd, lawv kuj mus tau yooj yim thiab na. Thaum lawv mus hauv no mus na, lawv kuj mus rau Huab Maj, lawv kuj mus txeeb tau Huab Maj, lawv kuj mus rau Pham Thib, lawv kuj mus txeeb tau sab hauv qab uas Nkiag Tub lawv yeej ib txwm nyob tag thiab. Ces cov nce Pham Thib ntawd twb tsis yog tias lawv ho yuav muab pab ntawd tuaj mus nce, lawv tseem muab Nkiag Tub cov uas ntawd 10 tawm leej paub paub kev ntawd coj lawv pab no nce thiab. coj lawv pab nce nce mus nto los theem mas nce tsis tau lawm, tshuav li plaub tsib ntsis ntoo, theem ntawd mas yuav tsum yog dai hlua mas thiaj mus tau xwb. Thaum nyob tom no mas sawv daws yeej hais tias, khav tias, ces tshuav ib theem li plaub tsib ntsis ntoo mas tau xwb los mas, Nyab Laj los Nyab Laj pib kiag hauv no mus, Nyab Laj twb nce nto saum muaj pes tsawg pua phim. Tab sis thaum lawv mus txog qhov no lawv ua tsis tau li ces cia li mus nyob qhov ntawd li na. Ua tsis tau tsis muaj phiaj dab tsi ces cia li thim plaws rov qab. Thim rov qab los lawv tsis muaj ib qho phiaj tias saud twb tsis muaj dej haus li, mas lawv twb mus nyob tau ntau hnub npaum no thiab cov saud mas tsis tuag tshaib los yeej tuag dej li lawm. Mas sawv daws yuav tsum muaj phiaj tias los zov sab hauv no seb cov saud yuav ua cas. Lawv tsis muaj phiaj qhov no, thim rov qab ces thim rov qab, khiav rov qab ces khiav rov qab li xwb na. Ok, ces yog li ntawd no ces cia kuv muab keeb kwm peb tsev neeg Hmoob pham ntu 12 coj los mus xaus ntawm qhov lawv nce tsis tau Pham Thib lawv thim plaws rov qab na. Kuv vam thiab cia siab tias nej mloog ntu 13 txuas mus ntxiv. Kuv thov ua nej sawv daws tsaug na.